Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, иара аамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ишәмаҳацгьы ҟалап. Иахьа ҳара ишәыцҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит аҳәынҭқарратә капелла аҭоурыхи аҿиара амҩеи. Акапелла аиҳаб ҿыц ҷыдалатәи иҿцәажәара ҳдырраҭараҿы ишәыдаагалоит. Акультуратә хҭысқәа рыла ибеиоу аԥхын, иаҳзыԥшузеи мызки бжаки рыҩныҵҟа. Анхара зҭаху дубар дудыруеит, аӡҩыбжьа, ақыҭа аԥсҭазаара еилашуеит. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Урыстәыла Аҳәынҭқарра Ахада ицхырааҩ Владислав Сурков усутә визитла Аԥсны даҭааит амчыбжь алагамҭаз. Имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Владислав Суркови реиԥылара. Уаҟа хадаратәла ирылацәажәан Урыстәыла ареспублика иазыҟанаҵо аинвестициатә программа анагӡашьеи уи аҳәаақәа рырҭбаареи. Ари амчыбжь азы ҳтәыла инеиқәырццакны асасцәа ҭааит. Убас официалтә визитла Аԥсны дыҟан Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилов. Уи диԥылеит Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьа аҿиара амҩа ишану. Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилов ари аусаҿ илагала шмаҷым. Ари атема иазку инеиҵыху анҵамҭа аиҭарбара шәахәаԥшырц шәылшоит ҳдырраҭара анаҩс. Аҟәа ақалақьтә прокуратураҿы имҩаԥысит азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа злахәыз акоординациатә хеилак аилатәара. Уаҟа ирылацәажәеит иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны аҵарҭыша агареи ашьауӷатә усқәа рхацыркреи ацәгьоурақәа раанкыларазы имҩаԥгаз аусурақәа ртәы. Ҳазну амчыбжь азы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Адепутатцәа зхәаԥшуаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аконституциатә усбарҭа аӡбаҩи аусӡбарҭақәа рыӡбаҩцәеи ркандидатурақәа рыхәаԥшра. Убасгьы апарламент аҟны ианалацәажәа ашьҭахь, арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы афонд абиуџьет анагӡашьа иазку ақәҵара рыдыркылеит. 2015 шықәса рзыҳәаны ҳара еинаагалараны планла иҳаман 124 миллиони 273 нызқь мааҭ. Убарҭ рҟынтә ҳара фактла инаагалеит 121 миллиони 357 мааҭ. Процентла иуҳәозар, 97 проценти быжьбеи рҟынӡа аԥара аингалара ҟаҳҵеит. Мышқәак раԥхьа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟны апрокуратуреи ауаажәлар рхаҭарнакцәа иалархәны ирблит уаанӡа ацәгьоуцәа ирымырххьаз анаркотикатә маҭәашьарқәа. Уи амҩаԥгашьа ахылаԥшразы апрокуратура хадеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа злахәу акомиссиа ҷыда аԥҵоуп. Ари аҩыза арыцҳара, хәыҷгьы дугьы ауаажәлар, ҳажәлар зегьы ршьапы иқәгыланы ахаҵгылара анамоу, ҳәара аҭахума, аӡәы заҵәык, ԥсуа заҵәык, шәҩык аниԥсахша аамҭа азыҳәан, ари ҳа ҳажәлар рзыҳәан итрагедиа дуӡӡоуп. 24 шықәса раԥхьа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан имҩаԥган ииультәи ажәылара. Ари арыцхә инамаданы есышықәса еиԥш сынтәагьы аҿартә политиказы Аԥсны Аҳәынҭқарратә Еилакы еиҿнакааит Афырхацәа рымҩала захьӡу акциа. Иара иалахәын 150-ҩык аҿар. Урҭ амҩа ирыцанысит аветеранцәагьы. Ҿар рацәа избоит, изымбац збоит, иахьа арҭ ҿыцны иахьаажәго, иахьа ирацәаҩнгьы илбаажәгеит. Аӡәыкымкәа, ҩыџьамкәа ракәым, дара рызынгьы абас ҳаԥсы ҳшьоит, ҳаанылатәо, иаакәыршан илатәоит, авопросқәа урҭоит. Саргьы издыруа хәыҷы, нас иааҳҭасыз, абри ҳазну амҩа ирыхҭасыз ҳашьцәа рызынгьы ирзеиҭасҳәоит. Дара ирҳамшьӡакәа ираҳҳәо ахьырбо даргьы, нас рашьҭахьҟа игылоу аҿар ирзеиҭарҳәоит. Аполитикатә жәабжьқәа маҷк ирылаӡыз хҭыс бзиак ҟалеит ааигәа. Аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә капелла директорс дарҭеит адирижиор, акомпозитор Нодар Ҷанба. Кыр шықәса аҳәаанырцә инхоз, аус зуаз аҟаза иахьа уажәраанӡагь дадҳәалоуп Франциа, аха инапы ианырҵаз аус ҭакԥхықәрала анагӡара дазыхиоуп. Анапхгаҩ ҿыц есымшагьы имоуп ахықәкы аҿыц, иҿыцу хықәкык. Иаҳзаашәыртыр сҭахын, имаӡамзар акәхап, хымԥада, аха шәыпланқәа иаарласны шәҿаԥхьа иқәшәыргылаз аусмҩаԥгатәқәак. Аиеи, уи абри раԥхьаӡа иргыланы исҳәаз, абри акапелла убра қьаадла директорс сыҟоума, сахьаркыратә напхгаҩыс сыҟоума ҳәа акәымкәа, сара сықәҵны сынцагьы, есымша абра санаауо, иара уаантә ателефонла есымзы Нора Џьынџьали сареи ҳаицәажәоит, аколлектив ҳалацәажәоит, ԥхьаҟа ишԥагатәу арепертуар иҟаҵатәу. Абри азын ари сара сзы ус ҿыцӡам. Амала аколлектив, нас, аԥхьа игылоу азҵаарақәа, убжәы раԥхьа игылоу азҵаара, уи Москватәи аконцерт ауп, уи даараӡа ибзианы аҽазыҟаҵара аҭахуп. Нас ҳаҿуп, ҳалагахьеит. Иара ишԥашәасҳәари, абри аминистр лнапы аҵалыҩаанӡагьы сара зынӡа ахырҩа аамҭаӡакәа арепетициақәагьы салагахьеит. Ишакәзаалакгьы шәацәыхараӡамызт. Зынӡа, избанзар, ари сара сколлективуп. Аԥсны саназхәыцуа, абри ишԥасҳәари, сыхәҷы еиԥш сахәаԥшуеит акапелла. Аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә капелла, акультуратә ԥсҭазаара иааидкыланы. Абри ауп иахьа атема хаданы иалаҳкаазгьы. Нодар Ҷанба иаҳзеиҭеиҳәеит кыр шықәса рышьҭахь дыззыхынҳәыз акапеллеи иареи реибадырра шыҟалаз. Аконсерваториа саналга, уа саангыларгьы ҟалон Москва, аха изыӡбит арахь аара, исылшо акрысыла, Анцәа исылеиҵазар, нас Аԥсны иахәо ҟасҵоит ҳәа. Аиаша сҳәар, санҵәҟьа ихалҵомызт абрахь сзаауа. Уи ус есымша лҳәон, уара акалашәа уҟоуп, уахь уҟазар иаҳа иузеиӷьзар ҟалап ҳәа. Аха, нас, дасу дахьыҟазаалакгьы, уажәгьы, араагьы, ҳазегьы амузыкантцәа ҳаума, ус сгәы иаанагоит сара, аҟазацәа, ҳахьыҟазаалакь, ҳцәа-ҳжьы даҽа ҳәынҭқаррак иҟазаргьы, уахгьы-ҽынгьы ҳзызхәыцуа ҳара ҳтәылоуп. Избанзар, егьырҭ дара ркультура рымоуп, дара иҟазҵаша ыҟоуп, ҳара иҳалшозар, ҳара ҳзы иҟаҳҵароуп. Раԥхьаӡа санаа, аколлектив 85 шықәсазы аҭагылазаашьа изаҳӡар ибзиаӡамызт. Уаанӡа аус зуагьы абас аулицаҿы инсықәшәалак, уара уабацо, уа аус аура иалшаӡом, избанзар, аҭагылазаашьа ибзиаӡамызт, аха хәыҷы-хәыҷыла иҳаԥсахит. Раԥхьаӡа акәны акапеллахь шәанаази, иахьатәи аҭагылазаашьа еиҿшәырԥшуазар, иабанӡаҽаԥсахи? Иааркьаҿны иуҳәозар, зынӡа еиԥшӡам. Избанзар, сара саԥхьагьы адирижиорцәа ыҟан, урҭгьы дара ргәы ишаанаго, рцәанырра шыҟоу еиԥш аус руан. Аха, нас, рус дууп, ибзиоуп, иҟарҵаз зегь бзиоуп, аха, нас, сара музыкантк иаҳасаб ала даҽа мҩак сыман, даҽа репертуарк сыман, даҽа естетикатә, ашәаҳәара, атехника, абри зегьы ԥсахтәын. Уи мариаӡамызт, избанзар ауаа шықәсыла, ишԥасҳәара, стильк аҿы ашәа иҳәозар, техника аҿы, нас иаразнак иԥсах ҳаиуеит ҳәа ҩнуҵҟала дуцәгәаауеит, ишԥасҳәара, уи изы аҟаҵара цәгьоуп, аха хәыҷы-хәыҷла арепертуар бзиа, аԥсуа доуҳатә музыка ҳгеит, аԥсуа жәлар рашәақәа, аҿыцқәа, аҿыц аҳәашьа, аҿыц азнагашьа, иара адикциа, ажәақәа рҳәашьа, абарҭ зегьы еиҿырԥшны инрыдызгала, ирыдыркылеит. Убри азын иахьа уи апроблема ыҟаӡам, избанзар, Нора Џьынџьал-ԥҳа усоуп дзазнеиуа абри азҵаара. Иахьа азҵаара иҟоу, нас, ашәаҳәацәа есымша арепетициа ҟалҵалароуп, еиӷьыртәроуп, уи хымԥада, уи иахьабалак ара аума, Франциоума, иахьакәзаалак. Аха иахьа зҵаарас иҟоу аҿыц ашәақәа, аҿыц музыка, аклассикатә музыка, абри ус баша алагалара акәымкәа, абри ҳажәлар доуҳала иаҳразкша, абри ауп ҳзызхәыцуа. Акапелла аколлективгьы арҭ аԥҟарақәа жәаҳәарада ирыдыркылоит, есааира аҿыцрақәа ирышьҭоуп. Ари агәыԥ знысыз амҩа дууп, ирԥылоз ауадаҩрақәа шырацәазгьы, рықәҿиарақәа акыр еиҳауп. Иҟам хҭыск, ус мҩаԥгатә аҳәынҭқарратә гимн ала иаламго, уцәа уҭзырӡыӡаауа, убри аамҭазы угәы шьҭызхуа амузыкеи абжьқәеи, ҳҳәынҭқарра асимвол хадақәа руак аԥсуаа ҳҭоурыхи ҳҿатәи еиҭазҳәо, инанагӡоит бжьырацәала еиқәыршәоу ахортә капелла. Аҳәынҭқарратә гимн акапелла инанагӡо абжьы мацарала иҭаҩуп. Имаҷуп издыруа уи азы аҳәынҭқарратә капелла амилаҭтә рҿиаратә гәыԥқәа рыбжьара аицлабра ӷәӷәа ишаиааиз, зегь реиҳа иреиӷьӡоу ҳәа иалкаан ахортә капелла. Аҳәынҭқарратә хортә капелла Аԥсны акультуратә ԥсҭазаараҿы аҭыԥ ду ааннакылоит. Иара аԥҵан 1970 шықәса рзы аԥсуа композитор Алықьса Чычба ибзоурала. Уи ахҭыс игәаларшәо Борис Амҷба иҳәоит, аханатә Аԥсны аопертә театр аартра ргәы шҭаз, аха Қарҭ анапхгара уи азин арымҭеит. Министрс иҟаз Тактакишвили ҳәа даан, ус иӡбеит, дара афилиалқәа Қәҭешьи Баҭыми аартра ргәы иҭан. Аԥсны ус рыӡбеит, аоркестр, асимфониатә оркестр еиҿкааны, ахортә капелла хазы еиҿкааны, нас рыҩаӡарақәа аныҟалалак зны афилиал ҟарҵарц Аԥсны. Ахортә капелла шьақәгылеижьҭеи адирижиорцәа аӡәыр рыҽрыԥсахит. Қарҭынтәи иаарышьҭуаз аиҳарак ҳара иаҳнымаалоз ракәын ҳәа азгәеиҭоит Борис Амҷба. Анаҩс 1964 шықәсазы Аԥснынтәи иҟаҵаз аҳәарала Москвантәи дааган Вадим Судаков. Уи ихьӡ ахортә капелла ашьапы ақәгылара иадҳәалоуп. Иара ибзоурахеит ахор инанагӡоз ашәақәа рыхқәа рыҭбаара. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟалеит амилаҭтә шәақәагьы. Иҵарагьы идыррагьы рыҩаӡара даара иҳаракын, ахор ҭигеит, арепертуар ҟаиҵеит, еиҳаракы 60, 70% аԥсуа репертуар ҟаиҵеит. Ара акомпозиторцәа рҩымҭақәа дрыҳәон зегьы, исзыжәҩи, нас са сацхраан иҟасҵоит ҳәа. Амузыкатә ҟазара знапы алакыз зегьы ахортә капелла иадҳәалан, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы напхгаҩыс иамаз доусы рлагала ҟарҵеит. Иҳәатәуп адунеи аҿы аԥсуа капелла заҵәык шакәу аҳаԥы аҩныҵҟа аконцертқәа мҩаԥызго. Акапелла аҭоурых аҿы еиҳарак Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахьтәи аамҭа акәын иуадаҩыз. Убарҭ ашықәсқәа раан ауп ахортә капелла данахагылаз Нора Аџьынџьал. Лара аханатә акапеллахь дааит шәаҳәаҩык иаҳасабала, аха убри аамҭазгьы лзанааҭҵәҟьа ахортә дирижиор ала аԥышәа лырҳауан. Аибашьра ашьҭахь аҭагылазаашьа даараӡа ибааԥсын, ауаа ашәаҳәацәа маҷын зынӡа, нас абри основной костиак ҳәа изырҳәо, 10-ҩык, 12-к раҟара акәын инханы иҟаз, зегь ҳҽааидкылан ҳалагеит аусура. Нас хәыҷы-хәыҷла аучилишье, амузыка училишье, аҵара зҵоз ашәаҳәацәа ааҳаԥхьо, уажәахьа уажәраанӡагьы акапелла камыжьӡакәан, абас иахьынӡаҳалшо, иахьынӡасылшо, садгыланы, аџьабаа баны, сҩызцәеи сареи ҳааиуеит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә хортә капелла ирыхьӡу аконцерттә залқәа рҿы иқәгылахьеит Рига иҟоу Домски ауахәама, Санкт-Петербургтәи Смольный ауахәама, Киев ауарӷантә музыка ҩны уҳәа акырџьара. Аколлектив еиуеиԥшым аҟазаратә фестивальқәа ирылахәын, актәи аҭыԥқәагьы ааныркылахьеит. Акыр шықәсқәа инеиԥынкылан, Москва амшаԥтәи фестиваль ҳәа изышьҭоу иахәҭакхахьеит ҳгәыԥ. Аҳәынҭқарратә капелла ашәаҳәаҩцәа рҿаԥхьа хықәкыс иқәдыргылаз амилаҭ шәақәа рыларҵәара иахьагьы анагӡара иаҿуп. Санкт-Петербург, афилармониа, Шостакович ихьӡ зху афилармониа азал ду аҿы аконцерт 2 сааҭки бжаки иназынагӡо аконцерт мҩаԥаагахьеит. Иара убасгьы Санкт-Петербург акапелла, убра дара ирымоуп даараӡа азал бзиа, убра ҳақәгылахьеит. Исаакиевски собор ҳәа иҟоу уа гала-концерт, нас аколлективқәа зегьы ирацәаҩны, ҳҳәозар, ауахәама ашәақәа убра инаҳагӡон. ибзиангьы ҳрыдыркылеит. Ҳахьцалакгьы ҳара арепертуар аҿы, иаҳҳәап, адоуҳа музыка, аурыс адоуҳа музыка акы-ҩба алаҳҵоит, аха еиҳарак хықәкыс иҳамоу ҳара ҳажәлар рашәақәеи ҳаԥсуа доуҳа музыкеи, убри азыӡырҩцәа рҟынӡа анагараз. Ҟалоит азыӡырҩла данҵәуо. Убранӡа нас иара игәаҟынӡа инеиуазар акәхап. Ҳаԥсуа жәлар рашәақәа убас ирыдыркылоит. Пицундатәи ауахәама, ари аҭоурыхтә баҟа аконцерттә зал аҟноуп еиҳарак иахьықәгылоу аҳәынҭқарратә хортә капелла. Араҟоуп иахьыҟоугьы зыӡбахә хара инаҩхьоу ауарӷан. Ауахәама аҩныҵҟа акапелла рышәаҳәабжь, ауарӷан иахылҵуа абжьы аҟазара бзиабаҩцәа рзыҳәан зегь иреиӷьу ԥсыршьагоуп. Уи ихнаххьеит аӡәырҩы. Ишәаҳауама? Ҳаласып аҩныҵҟа. Есԥхынра аҳәынҭқарратә капелла ҳтәыла иаҭаауа асасцәа рзы мчыбжьык ахь знык иарҭоит аконцертқәа. Иахьа ус еиԥш иҟоу мшуп, уажәазы ицоит аҽазыҟаҵарақәа, ашәаҳәаҩцәа рзанааҭтә ажәала иуҳәозар, рыҽдырԥхоит. Ахортә капелла ҳмилаҭтә ҟазараҿы аҟазара акыр аҵанакуеит, иара иабзоураны иахьа уажәраанӡа еиқәырхоуп аԥсуа жәытә ашәақәа, ауаажәлар еицырдыруа аклассикатә аԥҵамҭақәа лабҿаба абара, азыӡырҩра, аҭагылазаашьа рымоуп. Иҟалап аӡәырҩы ашәаҳәара имариоу усны ирыԥхьаӡозаргьы, аха уи зыԥсҭазаара зегьы адызҳәалаз рзы есыҽны ҭакԥхықәрала изызнеиуа џьабаауп. Абжьы рацәа, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи абжьқәа ишашаны иҟоуп, хәыбжьык, фыбжьык рҟынӡа нго ыҟоуп. Уи зегьы уара упартиа уалмыҳәҳәо, еиҟараны, еицырӷызны, еицааиуа иуҳәароуп. Адирижиор абри инапы иҟьеит ада ҳәа акәӡам, убасҟак амаӡақәа аҵоуп иара, Кәама, аҵама ҳәа сҳәар, хәыҷык даҽакала иҟалоит, избанзар ари аҟазароуп, ари амузыкоуп. Имариам даара, ухы аус адуулароуп. Уажә Нодар Ҷанба даан дыҟоуп, уи аколлективгьы даара ргәы шьҭнахуеит. Сара зынӡа сгәы саԥыруеит убасҟак, избанзар уи еиԥш иҟоу аспециалист данудгыланы, иара иажәа, иара акы уанизҵаауа, абри абас ануҳәа, сара сзыҳәан уи ԥсҭазаароуп. Абжьааԥны Пицундатәи ауахәама аконцерттә зал акапелла ҳанықәгылоу аамҭазы иҭацәу ҭыԥкгьы ыҟам. Аҟазара ҳаракы абзиабаҩцәа уи раҩрыжьыр рҭахым. Еицырдыруа аклассикатә аԥҵамҭақәа, аамҭақәа иргәылган иааго афольклортә шәақәа, ауарӷан абжьы уҳәа сынтәагьы дара ирзыԥшуп аинтерес зҵоу сааҭк инацны ицо аконцерттә программа. Аконцерт азыӡырҩцәа шьҭа рҭыԥқәа ааныркылоит, ҳара ҳанҵамҭа абри ала ихҳаркәшоит. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, ҷыдала алкаақәа рзы. Тәылацыԥхьаӡа акультуратә ԥсҭазаара иамоуп ахатә ҷыдарақәа. Еицырзеиԥшу акы-ҩба ыҟазаргьы, зехьынџьара хазуп, иҳәоит Нодар Ҷанба. Убри аан иазгәеиҭоит акультура аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы ихадоу акы акәны ишыҟоу. Культура аҭагылазаашьа, нас уажәы даараӡа ибзиоуп сҳәар, уи мцуп, ииашан, аха ҳара, ишԥасҳәара, гәыхьс иҳамоуп. Ҳкультура иахьа аҭагылазаашьа зыҟоу ҳгәаԥхаӡом, иҵегь еиӷьхар ҳҭахуп, усуми? Иҟан аамҭа, нас, ауаҩы абна данылаз, аҳаԥы дынҭатәаз, уи иара ихаҭа ицәаныррақәа ицәырыргоз ала иҽшәны иҟаиҵон, шьыбжьқәак ҟаиҵон, ас иҟалеит. Аха аамҭа цацыԥхьаӡа, 21-тәи ашәышықәса ҳҭагылоуп иахьа, аҳәынҭқарра ҟалеит. Аҳәынҭқарра аныҟала, акультура министрра аныҟала, апрезидент даныҟала, апремиер даныҟала, абарҭ зегьы еицҿакны абри аҳәынҭқарра изхагылоу акультура фундаментс иаҵамкәа шыҟамло зегьы еилыркаароуп, хахь ихагылоу, уи ажәлар зегьы еилыркааит сҳәаӡом. Макьаназ ирацәоуп иҳамоу агыжьрақәа, иҟаҳҵо агхақәа ҳәа азгәеиҭоит аҟаза. Убри аан игәы рыладууны дрыхцәажәоит ҳтәыла ахьӡ ҭызго ҳкультура ахаҭарнакцәа. Угәы иаахәара збаҟам, уажә иаҳҳәап, Хьыбла Герзмааԥҳа Убри лара ашьаҿақәа иҟалҵо асценақәа рҿы дахьықәгылоу зегьы ара информациа сахәаԥшуеит, аха иазхаӡом ҳәа сгәы иаанаго. Избанзар, уажә иахьа Хьыбла иахьа аспектакль лымоуп Лондон, Ковент Гарден. Ас еиԥш ари хҭыс дуӡӡоуп, ари амузыка абзиабаҩцәа, аҟазара абзиабаҩцәа иахьа Аԥсны иқәынхоз зегьы ирдыруазар цәгьаӡым. Хьыбла иахьа ҳара ҳцәа-ҳжьы иалҵыз лоуми, иахьа абни асценаҟны дықәуп. Уи менталла, хшыҩла ҳарҭгьы убри лыла, ишԥасҳәара, адунеи культура аҿы ҳнанагоит, ҳалагӡаны ҳҟанаҵоит. Аҩбатәи нас зегьы еицырдыруа ус Алиса Гыцԥҳа дахьықәгылоу абыржәы ааигәа даараӡа ахҭыс ду аопера ыҟан. Убригьы изахәҭоу еиԥш иаартӡым. Избанзар, уигьы ҳдыруазароуп. Егьыс аҿарацәагьы ыҟоуп даараӡа ибзианы, уажә ааигәа абра уахәамаҿы сазыӡырҩуан зегьы, нас исгәамԥхақәозгьы рацәаӡаны иҟан, аха абри зегьы аасхаиршҭит аҵыхәтәаны Алхас Ферзба данаақәла. Убас ииҳәо идыруа, убас классикала ихымҩаԥгашьа, иара ииҳәақәаз арепертуар, аҳәашьа, абри трактовка ҳәа ҳҳәоит, абри зегьы идырны иахьыҟаиҵаз даараӡа сгәы иаахәоит. Аклассика ҳадҵны иугәаԥхо ҳәа шәсазҵаауазар, ҭаацәала ҳазегьы, ишԥасҳәара, ҳазкылыԥшуаз уажә ааигәа абжьыҭара иҟаҳҵоз Лера Адлеиԥҳа. Ари уажә ара санаа, аӡәык-ҩыџьак ирҳәо исаҳаит. Абри уԥшаар, нас ауаҩы дыԥшаар, иҵегь уи леиԥш иҟоу иҵегь ирацәаны иҟоуп. Анцәа иҳәаат, иҵегь ирацәаны иҟазар, аха абас ҳаналацәажәо ҳара, иҵегь иҟоуп ирацәаны, ҳхы ҳжьоит. Избанзар, ари ԥсабарала Анцәа илиҭаз Лера Адлеиԥҳа, уи зегьы ирыҭаны иауӡом абас. Убри азын даараӡа сгәы иаахәеит актәи аҭыԥ ахьылгаз, ҳазегь ҭаацәала даараӡа, ишԥасҳәара, ҳазҿлымҳан лконкурс. Егьыс, нас, сгәыӷуеит иҵегь ибзиоу ҟаларатәы. Аԥхын ҳтәылаҿы акультуратә ԥсҭазаара анеилашуа аамҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Итрадициахаз афестивальқәа, аконцертқәа уҳәа ирацәоуп аусмҩаԥгатәқәа. Мызки бжаки рыҩныҵҟа иаҳзыԥшу ахҳәаа ҟалҵоит Асида Малиаԥҳа. Асценаҿ ашәаҳәара, акәашара, ахәаԥшыҩцәа рзы иҭышәынтәалоу ишәаҳәо агәалаҟазаара. Аахыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә акәашареи ашәаҳәареи рансамбль «Симд» аԥҵоижьҭеи 81 шықәса ҵуеит. Уи арепертуар ҭбаауп, аинтерес аҵоуп еиуеиԥшым амилаҭқәа рзы. Аԥсны акәзар, Аахыҵ Уаԥстәылатәи ҳашьцәа рҟазара рмилаҭ кәашара еиҳаракгьы игәцараркуеит. Мышқәак роуп иҵуа «Симд» Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа асценаҿы иқәгылеижьҭеи. Аԥсныҟа агастрольқәа рыман дара акырынтә иаахьеит, уажәтәи раара еиҳарак Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов иара иадҳәалоуп. Жәаҳәарада, уархәыцуеит аполитикеи акультуреи шеидҳәалоу. Аԥсны акультуратә ԥсҭазаара аганахьала ҳазлацәажәаша рацәоуп. Хымз мацара рыҩныҵҟа акәзаргьы, афестивальқәа, аконцертқәа, акинои атеатри рҟны аӡыргарақәа уҳәа. Ҳарзааҭгылап арҭ ахҭысқәа хаҭа-хаҭала. Ииунь 1 азы иаатит Аԥсуа милаҭтә библиотека. Дара усгьы аус руан, ари ииасыз ашықәс зегьы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон, аха официалтә аартра мҩаԥысит абри арыцхә азы. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, даара дырга бзианы иҟалеит ари аԥхын акультуратә хҭысқәа зегьы рзы. Ирҿыцу аҳәынҭқарратә библиотека есышықәса иаднаԥхьалоит ауааԥсыра рацәа, еиҳарак уи аҵарадырра знапы алаку роуп. Асахьаркыратә литература абзиабаҩцәагьы маҷҩым, даргьы мҩахыҵуеит абиблиотека ашҟа. Уи анаҩсгьы араҟа имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аконференциақәа, арыцхәқәа азгәарҭоит. Ииунь мза амузыка абзиабаҩцәа рзы илҵшәадамхеит. Концерто Гроссо еиднакылеит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә амузыкатә ҵараиурҭеи аҳәынҭқарратә концерттә оркестри. Уи аконцерт еиднакылеит иара убас Аҟәатәи амузыкатә школқәа рҿы иреиӷьӡоу ҳәа иԥхьаӡоу аҵаҩцәа. имҩаԥысит ҳмилаҭтә коллективқәа зегьы еидызкылаз ҳара ҳҵараиурҭа, ҳкультуратә ҵараиурҭа аиубилеи. Даара амҽхак ҭбааны имҩаԥысит. Ҳара ҳзы даара акраҵанакуеит, избанзар акультуратә ҵараиурҭаҿы зынӡа ихәыҷу ахәыҷқәа инадыркны, уажәы жәлар рартистцәа, еицырдыруа артистцәа, ҳара ҳмилаҭтә коллективқәа напхгара зызуа, абырҭ зегьы еидкыланы, абас нас асахьаркыратә программала имҩаԥысит. Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль ауаҩы иаангыларҭа ииун 20 рзы иарҭан. Иара аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа рацәан. Аганахь инымхеит аԥсуа сахьаҭыхыҩцәагьы. Дара русумҭақәа цәыргоуп аҳәынҭқарратә цәыргақәҵа аҩзалак рҿы. Еиднакылеит шәусумҭак иреиҳаны. Рыстильқәа, иаадырԥшуа атемақәа рыла дара еиԥшым. Ирацәоуп амилаҭ мотивқәа зныԥшуа аусумҭақәа. Иҳәатәуп ари ацәыргақәҵа еиҳарак Аԥсны асасцәа рзы ишеиҿкаау, насгьы дара араҟа ирылшоит иргәаԥхаз асахьа аахәара. Аԥсшьацәагьы маҷымкәан иааиуеит, иахәаԥшуеит, абилеҭқәагьы аархәо иалагеит, абилеҭқәа ҟаҳҵеит уажәы ааигәа. 5000, 6000, 7, 8, 85, 100, ахәқәа, нас, хкыла иҟоуп зегь рыхәқәа. Дус ишақәиҵо асахьаҭыхыҩ. Ажәакала, аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа збарц ма урҭ аазхәарц зҭаху шәзы ацәыргақәҵатә зал асааҭ 6-нӡа аус ауеит. Ари аԥхын азы аганахь инымхеит аҳәынҭқарратә хортә капелла. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Пицундатәи ауахәамаҿы аоргантә музыка аконцертқәа еиҿнакаауеит. Иазгәаҳҭар ҳҭахуп, иара убас ииун мза анҵәамҭазы Аԥсны жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи аҳәынҭқарратә ансамбль Ҭырқәтәыла Ескихешири шыҟаз. Ҳазҭоу амзазы арыцхә 13 аҽны иаатуеит афестиваль Черноморская ривьера, анаҩс ииуль 23 рзы. Есышықәса еиԥшгьы ҳаҳҭнықалақь аҿы иазгәаҭахоит аҳәынҭқарратә бираҟ амш. Акультура аминистрра адҵала, уи иазку аусмҩаԥгатәқәа иара убас Владислав Арӡынба ихьӡ зху амузеи аҟны имҩаԥгахоит. Араҟа еиҿкаауп аԥсуа бираҟ аҭоурых иазку аекспозициа. Амузеи аҭаҩцәа иара убас ирбарц рылшоит аибашьра иагәылгаз аԥсуа бираҟ. Убасгьы амузеи аиҳабы Мзиа Беиа лажәақәа рыла ахроника азал аҟны еиҿкаахоит даҽа експозициак. Макьаназ уи аҽазыҟаҵаратә усқәа ирҿуп. Аус адыруеит абыржәы сара схаҭыԥуаҩ Николаи Веденски, Ирина Адлеиба, аҭоурыхтә ҟәша аусзуҩцәа Людмила Лазбеи, Людмила Џьынџьали. Август 17 инаркны сентиабр 30 рҟынӡа иаазыркьаҿны аҭоурых аанарԥшуа иааиз абри атуристцәа рзыҳәаноуп еиҳаракгьы ҳазгәаҟуа, ҳара ҳҭоурых аранӡа изымдыруа маҷуп, аха атуристцәа анааилак, ахы инаркны аҵыхәанда иаазыркьаҿны акәзаргьы, инҭырҳәцааны ирбартә еиԥш. Иҳәатәуп амузеи аусура хацнаркижьҭеи уи аҵәахырҭа есааира експонатла ишхарҭәаахо. Мзиа Беиа иаҳлырбеит ааигәа амузеи иарҭаз аибашьцәа ирҭынхаз амаҭәарқәа. Урҭ уажәшьҭа амузеи аҟны еиҿкаахо аекспозициақәа рҿы ицәыргахоит. Абра иқәу зегьы аказакцәа иаҳзааргаз амаҭәарқәа роуп. Зхатә гәарԥхарала иеибашьуаз рекспозициа аныҟаҳҵо, абарҭ цәыргақәҵас иҟаҳҵоит. Абас ауп ишыҟоу акультуратә ԥсҭазаара иҳаҩсызи ҳазҭагылоуи амзақәа рзы. Иааиуа амза акәзар, август 6 аҽны Аҟәа иаатуеит афестиваль Хьыбла Герзмаа шәаалаԥхьоит. Анаҩс, мчыбжьык ашьҭахь Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥгахоит аконцерт Гранд Опера Гала. Анаҩс август 15 аҽны, хатә гәаԥхарала еибашьуаз рымш аҽны, ахәылԥаз мҩаԥгахоит Владислав Арӡынба ихьӡ зху амузеи аҟны. Очамчыра еиҿкаахоит аконцерт, иара убас август 26, Аԥсны ахақәиҭра азхаҵара амш аҽны акультура аминистрра аплан аҿы иазԥхьагәаҭоуп аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Ҳазҭагылоу аамҭазы аминистрраҿы рнапы алакуп хра зҵоу уск, инарыгӡоит Аԥсны аҭоурыхтә баҟақәа асиа рҭагалара. Аҭынхахьчара адепартамент акультура аминистрра иалоу даара амҽхак ҭбаауп абри аҩбатәи аетап аҳәынҭқарратә программа. Абыржәы Батал Самсон-иԥа иара аус ицызуа ицеит аекспедициа ашьха, уаҟа иҟоу идырым аҭыԥқәа рҿы абырҭ абаҟақәа, акультуратә баҟақәа рыҭҵаара. Абасала, иқәаҳԥхьаӡаз аконцертқәа, афестивальқәа уҳәа ҳауааԥсыра рдоуҳатә ԥсҭазаара хадырҭәаауеит. Идырны ишәымаз ауаҩы игәабзиара, идоуҳатә ҭагылазаашьа ишадҳәалоу есымшагьы. Доуҳала шәыԥсҭазаара шәырбеиала. Асида Малиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, ҷыдала алкаақәа рзы. Ҳтәылаҿы имҩаԥгахо афестивальқәеи аконцертқәеи хымԥада ҳмилаҭтә культура иацәыхарамзароуп, ҳхатә ԥҟаррақәа ирықәшәозароуп. Ҳазхәаԥшуеи ҳаззыӡырҩуеи ишәаны-изаны ҳрызнеилароуп ҳәа иԥхьаӡоит Нодар Ҷанба. Ҳара-ҳарала аконцерт еиҿкааны ҳаназыӡырҩуа, уи нас ак ҳгәаԥхоит, ак ҳгәамԥхоит, аха абри ҳара ҳкультура ҭыганы, наҟынтәи иаауа инҭҳарбо, уи еиҳа ахшыҩ аҭаны иҭҳарбароуп. Хымԥада иаҭахуп ираӡаны ҳкультура азнеира. Абри асцена уажәы ара адәы ҳахьықәу дзусҭазаалак дныҟәар ҟалоит. Аха асценаҟны азин аиура уи зегьы ирымаӡам. Избан? Избанзар, аконцерт аҿы ауаҩы данаауа, иусқәа кажьны, иаамҭа ылхны, ишԥасҳәара, зегьы иагыжьны аконцерт аҿы дааиуеит. Абри данааиуаз аамҭа аҵкьыс, абри стрессоума, ачымазароума, агьиоума, зегьы, абарҭ зегьы ихаршҭны, дырхәшәтәны, ддәықәҳҵароуп шьҭахьҟа. Абри азоуп ҳара азин зҳамоу асцена ақәгылара. Амузыкантцәа аҳақьымцәа ирҩызоуп. Иара, нас, аԥсуа шәақәагьы ыҟами, ахәрашәа иаҳҳәап, ауаҩы идтәаланы дрыхәшәтәон. Уи баша исҳәаӡом. Аԥсуаа ҳадагьы аҭоурых, амузыкатә аҭоурых аҿы иуԥыло даараӡа еиуеиԥшым ажәларқәа, амилаҭқәа абас атрадициа рыман, музыкала ирыхәшәтәон ауаа. Ишышәҳәаз еиԥш, ирацәаны хҭысқәа ҟалоит иахьа. Аконцертқәа, фестивальқәа, аха сара сахәаԥшуеит, сахьыҟазаалакгьы, нас издыруеит есымша Аԥсны иҟоу. Абарҭ ахҭысқәа иҟоу зегьы рҿынтә ус иааидкыланы сахәаԥшуазар, 5, 10% аԥсуаа рзы иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Егьи зегьы, саҭамзажәа, хьанҭазаргьы гәамуп. Агәам иахьабалак иҟоуп. Амузыка ҳа ҳазҿугьы уи музыкаӡам, аха нас иахьа амузыка ахьӡхьеит зегьы. Убри азын ус изакәызаалак аконцерт ҟалеит, афестиваль ҟалеит ҳәа абри ҳамеигәырӷьакәа, ҳара есымша ҳахәаԥшуазароуп. Абри ҳара ҳажәлар рзы иаҭаху, иаҭахыму. Насгьы ҳаамҭа зықәҳарӡуа иаԥсоу, иаԥсоу, иаԥсаму, иунаҭо иара. Ҳаиҿцәажәара хыркәшауа аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә капелла аиҳабы ҳтәыла акультура аԥеиԥш дазааҭгылеит. Аҵәа аҵла иҿыхны иуфар уҭахызар, иара луҵароуп зны. Абри есымша аҳәара саҿын абра санаауазгьы. Убри азакәын абри ҳаналагоз исҳәеит, абри ашкол, аспецшкола, уи ада ԥсыхәа замам, еилаҳкаароуп. Еилаҳкаароуп ҳәа, уи сеилыскааит, шәеилышәкааит ҳәа, уи нас ҳалацәажәоит ауп. Егьи аҳәынҭқарра иахагылоу абри ада ԥсыхәа зыҟам рдырроуп. Нас еиҭаҳҳароуп абри аҵла, акультура аҵла еиҭаҳҳароуп. Иахьа ҳара акультура абри ашьаҭақәа ҳәа ҳазҿу ажәлар рмилаҭ, ажәлар ҳабдуцәа иаҳзааргазоуп. Аклассикатә культура иахьа, иашԥасҳәара, абри аҭоурых аҿынтә иаауа ажәлар ркультуреи аклассикатә культуреи еилалароуп. Уажәы ами афранцузцәа, алманқәа, аиталианеццәа, аурысқәа, урҭ 200, 300, 400 шықәса ҵуеит абас еилаланы аҿыц культура дуӡӡа ишьақәгылеижьҭеи. Аԥсуаа ҳҿы ус уаҵәы иҟалоит, уаҵәашьҭахь иҟалоит ҳәа иҟалаӡом. Абас машәыршәа аӡә дцаны иҵаны, ԥсабарала даауа, уи ҟалоит, нас анцәа ажәла аныҟала аӡә дырзынишьоит, егьи ҳара аконсерваториа ҳамаӡам, ҳара институтқәа ҳамаӡам акультура иазку. Абри азын, абри даараӡа азхәыцра аҭахуп. Нас абри акультура ҳаналацәажәо, ауаа ирыцәтәымҩу акы акәымкәа, абри ахан ургылар ануҭаху раԥхьаӡа афундамент ӷәӷәаны ишыҟаҵатәу еиԥш, убас иаҭахуп акультура фундаментс ҳҳәынҭқарра аҿы иҟаларатәы. Издыруада, аамҭак ҟалар, ишыҟаҵатәу акәымкәа, ишыҟаҳҵаз ҳәа ҳаналацәажәогьы. Уажәазы Фазиль Искандер иажәақәа. Акультура узыԥхьаз ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара акәӡам, иеилукааз ауп. Еиҳахааит ҳахдырра, ҳаилкаарагьы, уи ауп ԥхьаҟа ҳазго. Абас иҟан иахьатәи ҳалкаақәа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымҽыша. Абзиараз.